Hello. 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 Thank you. Hello. Yung pantalon mo. Yun. Oh my God. Pink and Merlin. Ay, tama. Nakataon na ako. Wow, so pretty. Parehas pa. Pink color ni Merlin. Thank you. Thank you. Thank you, tita. Thank you, tita. Arpy. Yes. Merry Christmas. Thank you, Ted. Nala siya pang salon. Merry Merry. Thanks. Okay. Wow, wow! Wala! Kiting-kiting! Wala ko kwarta. Yes. Thank you, mother. Thank you, you, mother. ma'am. Nani. Thank you, mama. Tara, tara. Nice. Datot na siya. Libre na siya. Yes. Thank you, mother. Pambili na ako Thank you, ng mama. mother. Thank you so Merry much, Christmas. tita. Mama, Thank you, thank you. Merry Merry Christmas. Thank Very, you. very happy. Yes. Pitik-pitik. Wala na po itong tutod sa akin ng wallet. Ako pang tulog sa akin. Pabili na ako ng wallet. May baboy na ako. May baboy. Di ba, busa na? May ilalagay na ako sa baboy. Baboy, baboy. Busog na naman ang piggy bank.